E E E E Vida na mar Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito na canal, nta convidau a subscreve. Pa isso é muito fácil, basta bai lá de baixo, clica riba inscrever-se e bu ta fica inscrito na canal. La la la, a nos é modi. Uuh! Oji nu ta traze nhos un vídiu mutu interesanti ki sta ta sirkula na redi sosial. Un vídiu publikadu pa Safin di Tudu Óra, un organizason ki ta faze bons trabadju a nível sosial. Es vídiu ta marka un mumentu bunitu, un mumentu di omenajen a mulheris batalhadoras. Fidju di Pexera. Es marka ki foi lansadu na Dia Internasional di Mudjer pa Carlos Lopes, un jóven kabuverdianu ki bai studa na Senegal, suportadu pa si mai, Manuela. Un pexeira di profison. Carlos txiga di sufri prekonseitu pamodi si mai é pexera. Mas e ka ten medu di asumi isu. É un orgulhu pa el. I e rizolve stampa es orgulhu na petu pa tudu algen odja. Ka inporta si bu mai ta bende freskinha na porta skola, si ta bende porta a porta, Ka inporta profison di bu mai, lenbra ma u ke ta faze é pa si fidju. Ami é un rapaz ki óras ki es pergunta-m modi kel marka li surji, marka li surji kantu N sufri un diskriminason ki algen fla-m, tipu N staba destinadu pa un kargu, algen fla-m ma un fidju di pexera ka pode sta na kel kargu la. Kel algen fla-m ma un fidju di pexera ka pode sta na kel kargu la. Foi na kel momentu ki mi N rabida, N fla kel pesoa, N ta fla nhos kla, N ka txora pamodi N atxa ma kel-la ka un kuza ki debe txora pamodi é un kuza ki má N ten orgulhu. N fla kel algen si, U fatu di mi N ser fidju di pexera, kel-la ki é nha forsa. N fla kel-la ki tra-m tudu forsa pa N luta dia após dia pa N konsigi txiga na undi ki N ka txiga. Nton foi si ki kel marka li surji. Ok, N disidi ben ku el pa ben faze nhos un omenaji. Já agora mi também ta kre ten kel camisa li pa N bisti pa mostra orgulho di mai batalhadora ki N ten ki apesar di tudo sempre labuta pa si fidju ten midjor kondison e bo també ki ten un mai ki ta batalha pa ki bu sta ben na vida bu debe sen xinti orgulhu di profison ki el ta faze ka inporta si manhan flaba kal ki é si profison. Nhos ka xinti vergonha di fla nhos fidju ma nhos é pexera? Pa nhos inxina-s na kaza ma undi ki es bai pa es fla, Ami é fidju di pexera. Bon, gosi go es mensajen é pa Carlos Oracy di Safini Tudora. Por favor, nhos manda-m es kamisa pamodi mi tanbe dja N kre bisti-l i mostra orgulhu di mai ki N ten. Ok obrigado di nha parte é tudo si nhos gosta di video nhos partilha nhos dexa na comentario kuze ki nhos atxa des projeto si bu ta tinha orgulho di bistiba es camisa fidju pexera.